Tara ni bangui bisa vessel khairo jana ne khana ke final judge khairo snai gite golarano selection mani bahake samung bor samung skelo tuoi nang selection nangka ang galaron no sama ne noglai ya no sami tau selection ma singte bahai ma tongka tong kisa bang ro ko thangui kisa ro bai dak to ro bai kisa masa pharangja na kisa amtai ki saja kisa guide do jang ta tak theater ran ko tam bokano samna ne khagai to akche tara no sarjo antani kisa sab khana Nang nasigai tonggani mokol filiga nono hambai nini sini muro ani sini are mungke India jamat ya kami teliamra khunjuna bahai khaklai keplai rok nang nai keplai ba kompetitor batong tap audition ai competition ba kisa ba roy nani ta jaman chak